3. Deputy Catherine Connolly. Just an féidir soléirú a thabhairt maidir le feidhmiú na Straitéise fiche bliain agus go háirid an plan stádas an phlean gníomhaíochta atá Gaeltachta le fadar an lá. Just soléirú atá ag teastáil bhaim cén uair go crin a ailteoffar an plan sin. Gur mágad. Gur mágad teachta agus bhfuil mar dús má handas a gcóil chuigeann teachta fáinne an tmontas agus an Oidhreachta ar son an tabair seo thar na blianta. Mar is aldan teachta is mar rinse atá an freagrag Ghaeilge chun choirí bhaim na Straitéise fiche bliain don Ghaeilge fís a go G fís a trotha a chomhardú agus a choirí bhaim i gcóir le réimse leathan pártaí lasmhaire. So cótheic sin tá clár obair a choirí bhaim ag mé rinn féin agus ag ranne agus foras abhrathe eile stáitla na narratar Uidhreachta na Gaeltachta agus foras na Gaeilge cumáid. Le rion leathan agríochta Gaeilge chun churim a dhéanamh i gcaithú in ama ar feidhmiú na Straitéise. Mar atá ráite agam roimh seo Anion na nuachlann in a gríomhaireachtaí na Gaeilge ag feidhmiú a mar rinn féin foras na Gaeilge Uidhreachta na Gaeltachta agus na heagraíochtaí éagsúla tá ménú acu tam sásta go bhfuil gulcan cinn suntasa deanta agus a dhéanamh maidir le rion leathan gníomhaireachtaí fin Straitéise choirí bhaim de réir a chéile ar bhela chorasa lasí de na hachuinní atá ar fáil. Maidir leis an plán phlean gníomhaíochtaí don tréimh sé 8 go G fís a dá in na dhéanfar rianú ar cad atá bartaí a dhéanú i gcóir le pártaí a lasmhaire thar an tréimh sé chum tréisiú a dhéanú ar feidhmiú na Straitéise. Tam sástú a Lord tá críoch a chur le dreachtú an phlean fé láthair agus fáilte fear é sna seachtainní atá amach roin. Seachtaí Connolly. Gur mí mágad a chean cóla ara il mé géirí a bheith deacreachtaí a chothú ach tá sé sin ráite agad go minic tá sé le feilsiús na seachtainní a marrón. Na blianta marrón beidir seachas na seachtainní because tá mar a dúirt mé tá sé sin ráite tá sé ráite go bhfuil sé bheith chur críoch ar an plán. Cén úr cén dáta go crin a ailteoffar an plán. Mas féidir leat is sin a rá. Go háirid tá muid cant faoi an Straitéise, tá sagan go raibh an Straitéise sin bunaithe ar go leor oibre roimhe sin go háirithe an ráiteas ó thaobh na Ghaeilge in 2006 agus a lán rudaí eile. Agus in anón có báthúlas atá daoine don Ghaeilge, in anón dul chun cinenne dá déanta, ní mór do mar rá go bhfuil sé tharbh deacair do coshaintear na Gaeltachta agus daoine le Ghaeilge seirbhísí a fháil. So tá gá pránach le plán gníomhaíochta. Gur mágad. Aire? Intaim leis an tábhacht agus bhí meise mar arastát i gabhílas a Ghaeilge nar a hanig an ceistús maidir leis an Straitéise fiche bliain agus bhí sé a gceist ag an am sin ag Aire Cultúir plán 5 bliana. Tá meise sásta leis an plán a choirí gríochanis. An céad próses eile is é a bheith ar an chláir an bord rialtais. So tá dúilgus armsa agus bé sé má clochas mó thar na seachtainna marróin agus bé mé le sásta leis an aontaithe ailú a cholachaithe ach an rud is mó is é an aontaithe agus an cóhaontaithe idir na runse na ranna difriúil agus éagsúla agus inis tá an dracht plán a gorí gríoch agus bé mé sásta leis an chláir a chur suas ar an chláir sna seachtainna amach roin. Ceasta. Ceanan cénas na seachtainní a marrón. Agus tá sé is rud dearfach go bhfuil sé rinse agad é chlár ar chlár mhard an rialtais. A cén uair an d'igann sibh go bhfuil prán ag teastáil. Tá daoine cuile lá i gcearán faoi an Straitéise fiche bliain agus nach bhfuil sé chuir bhaim beagná mór. Agus tá mise agus teachtadála eile sa seomra seo i géirí ar a laid an plán gníomhaíochta eáil. Tá daoine i géirí fáil ré leis an plán seo. Níl muoín beagna mór acu sa Straitéise seo. Agus inis an plán gníomhaíochta an rud is féidir muoín a thabhairt do dhaoine ar an talamh, níl sé le feiceáil agus a rís na seachtainna a marrón. An maiid sé ar mhard an rialtas raibh dhearra na mísa seo. An féidir is sin arálam. Mé mar ceach íhil lei sin tá
mar hampla be board realties a golar Jehinia agus nílas agam cadaféir an clár Jehinia nó G March nó na seachtain amach an seo ach cheanna mé mo cheach híhil tan plán drach plán ré tan intia agus cointia idir achan ranna timpel an realtis agus be mé sásta leis an brú a chur an clár seo tá sé cógrad am crí maidir leis an intia agus an cóardú agus an Ghaeilge idir achan rinne agus de méo an intia sacria agus tá sé sacria nes be mé sásta leis an brú a ggóil mó agus ag chuir síos I measc má Colacia san am Ghaeilge.